Este es el hit parade. Uno de los del despertador que ponemos siempre. Entonces tú vas a... Pero ella lo lee como una poesía. Sí, como quieras, claro. Entonces tú vas a leer tú solita o tu mamá te va a ayudar en algo. Mi mamá va a ayudar en algo. ¿Tú quieres que participe? ¿Sí? Entonces mira, tú puedes primero te presentas a tu mamá, dices que le vas a regalar ese cuento o esa poesía a toda la familia, lo que tú quieras decir y empiezas, ¿de acuerdo? Ahorita puedes leer. Yo me llamo Gabriela.